You got to spread toward the chance. Umwagabani wata shaya na ego tato enkora tibara arogoro yego jakioge umwana geto ego kore kabagwa mogondo akamnyoka kampwato kogoro akomerero amari woka gamato mwana nyaruka akorera no join school na wele the school na yende na masomo Yene gazi yaito unoborai. Ki programu mjeto bwa chobole jigenderete. Jiro chio komenta mavere jigenderete. Neji department chionsipi toka enderete o kolegas. Baro vai kabate ana yamira kende nkeo kaga enderete. Lakini inu mwana kwemoria. Ngia kogara aribago de bakende ngaga endereti mbarota dichikura chia 2027 una bono sene tango ba na utanjo mobori maswari ya chini ngago na kweba jebi lego na kongainere utonda atwa muumera mugasoira atebe ngirigi asarekire na bande mbaro lakini cheko bateiwacha ngora Maro isi sera yabo. Batebe mintombile to jokora, jaribata na okora. Agambe na bantu buya, abantu kira amaji kura, jeninka ombreni kete kota ambia mano mangeta opportunity. Lakini yana mangano monubosa, aikomora anche mutaba utise. Muna bono Noto mogirango no chibara chile chimbe chiakera kubwa Andros Nyamira ayetutu warabu wes mogirango chibara chiakera ekiara bagomeka batu banane babeka sebitongo byo abandi bakora chibara ngira sukuru ochinge chia Kongo na abere korangero Umweshimiwa twagamba lakini nyono mutanda kogenda orushibeze cyankoro se kibara otebi abantu jumba sere inuki mokoria momatena kibese kibende ko agaje school ne kibando chia yasusura osene cha atora onyora kibese cyo kubabagera iwo otobwento muvu atwa ochimotwe tomanye rights cheton chirichi ngyo mochuma wenda ko ba ngyo mogaba na wenda ko ba erinde to achibike lakini anene obomo to tuara obomo ndora amana na ina ba genda gatena na te to bogabana obembo iyo lakini no tena nyali bota okore nyali bonarwa teta weka 2027 ingachikura ayenya sai ndikuwa bete nyasaye lakini momo abere ngucharo ngusendo kelimo no kerikende ngarago tabogago okwana kumbe nembe sangu sete kanyatero mabuya igana ende no yoito momo abere senja kongusamonake egenda kamo bibere Nyagata arrange to ma bantu next week wari gereria estate asiere nerure ni paro esiri nyagata ari Asante sana dia kamere ngogora tori tractor cha wetani ya milioni 300 umutinyo yo wanza otaraji koera tractor chibara chito tarakuna na ino morasu ene yakera bori mochumbe injenkwana na Steve atabokigo chia angorengere itari monto mobe chibara nto bange kromo MCA naru priority aye na chibara chigo chito chiroisia baka moboru chibara mogo saba mbia mona